Pini lake detpi arlo kedo-an Christian adhorom kekroi atum ke Palm Sunday arni talon pon rinti. Lasonsi halapu Nijang Karbi Anglong arlo tame Rongkhang a-constituency arlo Rongkuroi ahavar along kedo Joint Christian Committee Rongkuroi atum penta mesen pen Palm Sunday arni ketalon dun. Lahenlo ningkan 2000 aphrang Jisu Khristo pirthe athak along monit atum along prekjam manghumeme akam keklem pen apot Jisu Khristo Jerusalem arongsopi kelutdam ahut gadha athak ardon ponsi ake-ongpi amuluk atum pen Jisu Khristo aphan anong pathe ponsi, Hosana David asopo, Hosana Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo, Hosana kangtuinei adim athak pu hangsi Jisu Khristo aphan recho aman pen anong pathe ponlo. Halabangso ahut pen apot Christian adhorom kekroi atum anke pini arni anta kekroi pen bangso asai dengpon bom vangbomsi pini Joint Christian Committee Rongkuroi atum penta Palm Sunday ajaimek dengdunsi, Hosanna, the Son of David, blessed is he that cometh in the highest pu athepi alamthe riponsi JCC ara along kedo Rongrupat Baptist Church, Rongkor Baptist Church, Upper Rongkuroi Baptist Church, Rongthe-ang Baptist Church, Rongkuroi Garo Baptist Church, Rongkuroi Catholic Church, kadokave mondoli throk atum chingrum pen armu chejeng padoponsi, Hosanna David asopo, Hosanna Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo, Hosanna kangtuinei adim athak pu hangsi ningkan 2000 aphrang Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kedam ahut anong kepathepon asonthotsi pini lethot sitame Jisu Khristo aphan anong pathepon rintilo. Tangte JCCR pen bangso asai kedengpon aputhak pherangke athengno along angton pen nangkepachinidun alamthe le arjupon sinang. Khristo aphan la vanpilo lapen gadha along pardonlo. Lapen halaso ahut je kadokave alangphan kangthumji, Jisu mane recho atheng pen alangphan kangthum atum, sotele arvo, Palm pulo, English tame Palm Sunday pu. Lasi sotele arvo aruilo, pini ke abom kulo. Lapusi je halaso ahut penang atum ke sotele arvo si limlo lapen penang atum ke amethang ape ari si phloksi Jisu Khristo aphan pedamlo lapen hangjolo. Hosanna David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo, Hosanna kangtuinei abang pu hangjolo, hangjolo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.